Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagapwang marijuana. Iji barangay hall maray, napanak na ngala iti istab. Si Kangay, ada istab mo para iti ayuda nga iwaras ti barangay. Un mare, adda na alak ng may salaang. Uray siyak nga rod mare. Iyala ako manilakay ko ngam saan kanumot amabalin. Uray siyak mo't mare. Sayang. Anya nga ta, no. Ay nawaw, no anya mare. Adda na panunot kong aramidon ta mare. Anya ngay day ta na panunot mo mare. Maamuam to mare. Agkuyog ta nga agpasintro inton Martes. Sayang ti ayuda nga iwaras dano saggay salaang ti maawat ta mare. Nang idulinam iti istab nga inted ti barangay lakay. Ay nawam, inton Bernis pa yung mga iwaras dagi dyan. Amok Apay nga rot asal saludsudon ti istab. kasapulak nga road. An umay. Basta kasapulak. Saludsud ngamin amin. Imbagak lang nga ruden akasapulak. Kita kami ti drawer, aday jay. Agyamanak. No anum ngamin day nga istab Basta ada pangusarak. Saan ang masapul asaludsudem no anya. Inwara sumut gaya man ti istab kadagiti kalugaran tayaw, Mario, anak kaw. Nalpasan na nang, hindi pa lang Lunis. Isuma kami tibilin ni Kapitan. Apa na saludsod niya? Naikan ka di amin. Wala nang, one per household, nga madati sobra. Iso nga inted mi kadagiti talaga nga kasapulan. Nasaya at mat nga rudno kasta tapno awan agriri. No bilang man tadalat agriri, mabalin mo't nga agdiritsyuda di barangay hall, tapno maipalawag mi iti personal kadakwada. May mayat manen ati kasta. No daduma ka narigat ang makaawat dagiti kalugaran tayaw. Nang runa pa'y no ayuda ti saritaan. Naku na ayo pa hinanang. Kita ang maray. Nalpasan. Naipaserox kumatlaangan ti istab. Maasarak iti dayji asuling. Di kayat nga isirox ti istab. Ay nawaw, apay kanukot bayadan tamat. Di na kanu kayat ta ang mga nuong tan ni Kapitan. Naimbaglaangan ta imanugot ni Nanay Yuli ang mga isirox. Manungay ta impaserox mo, mare. Ado da ito'y Pagguduan ta mare, ta ipila ta inton Biyernes. Okay, mare. Saan ka di amadlaw na iserox laang? Saan mo't mare? Kita akit agkakarupa da. Ay, wanan niya. No salod-sudin da no apay nga ado ti istab ta. Ibaga talatan nga impaw it dati daduma. Un, mare, kasta ti aramiden ta. Sayang mat. Libre ko naman. Day talaangan agpila ti maaramid. Naku nampay, mare. Saan mat siguro ani Kapitan ti mangiwaras? Saan damot siguro amadlawan niya? Saan ani Kapitan ti mangiwaras mare? Kano ado tayo nga agpila? Saan da amadlaw? Biyernes ita, ipila yu ti istab tayo, wana bakit? Wan amok daytan. Ada kadilakad mo. Ado ti trabaho ki Garden. Apay ka day? Awan makiday. Nasaludsod ko laang. Agawid ka mo't dagos numalpas ti pila yu tatulungan na kiti trabaho. Wan ano malpas kami adagos. Ay nawa, sungaro da masapsapa ka, tapno si kati umuna iti pila. Anyat urasan. Ang mga no adumat ti nakapila ijay. Sumurot kanto iti Garden, numaalam ti ayuda. Tay supay mo ti maitulong mo kanyak. Alawanan, boss! At igdug pa'y laang gayam ti pila. Un nga rod, mare. O
Gusto mo kidi tapno mabannog dagiti mangiwarwaras. Saan damot siguro ang makadlawan niya, Mare? Adu mat ti tao, Mare. Imposible mat ano madlaw da. Sa bagay, sigurado ang nabambanugan dagita. Dakkel ti posibilidad na ang makalusot ta. Libre ko naman. Dakkel at tipigta no ado ti mayawid tang ayuda, Mare. Adapay cash gift anayon na. No maalat at ti ayuda ta. Agpasalon ta, Mare. Unang, agpa-cutics ta, kan agpakulay ta itibo. Nabayag matan day di na udi ang nagpamanicure ta, Mare. Nangaron, Mare, manuabulan mo itong tinapalabas. Iso aditan sayangan day ti agundaway, Mare. Iji bangir ti pagpilaam. Tat dituyak met, Mare. Agsina ta, tapno saan amadlaw dagiti mangiwarwaras. Kaya't nakanumat ang makasarita, kagawad. Wen, agtugaw ka. Ada ka di basol ko, kagawad. Nagpila akla ang matpara iti ayuda. Nangalaan nyo iti peke nga istabyo. Ay nawaw, piki nga istab. Wen, Ay nawaw, nadlaw dagayam. ado ti istab nga impilam nga may salaang ti original ijay. Diyad duma, peke. Apa di ka makasungbat? Ipagarupyo siguro ang makalusot kayo niya. Saan apiki ti istab mi, kagawad? Aday tanay, kinaham. San lang ada kayo tinangipila iti peking istab? Ado kayo. Kastoy ti original nga istab nga inwaras mi. Adda ti pirma iti likod na. Kitam. Kitam ti istab mo. Day tamat tinaawat mi nga istab, kagawad. Ay. Pangaasiyo to salas siyak ti luklukwan nyo. Amo ka. Inpasirok siyo da kita nga istab. Kinabuakaw ti kastang aramig. Kasanungay day tamare. Di addan record ta iji barangay hall. Addan amare. Ay, nakababain launay, Mare. Kunaklaki, di no makalusot ta. Nakitak ti post dagiti kalugaran tayo. Kat ti peke nga istab ti pagsasaritaan da, Mare. Makapaasar mo, mare. Sayang laang ti bannog taan ng ipila. May salaang mat nga istab ti inawat da. Naku nampay. Awanan Cutics no more. Anya ngay nga rod, natikluta mo't adagos. Dakkel ko mati posibilidad ang makalusot. Taawan ti master's list na. Ngam nadlaw da pailaang nga awan ti pirma. Ado tayo kanuan ang ipila iti piki nga istab, mare. Numaamuan nila kay kuti maipapan iti daytoy abanag. Awanan sigurado nga ungtan na. Uray siyak mo't amare. Inramandak pa yan. Apay ngay asyak ti pabasulam, kat desisyon tamat daytoy adwa, mare. Apay nga talangan nagahod ka bakit? Hay nawaw, atidog nga rod ti pila. Napudot man ti ulom kat kasangsangput mo laang. Makapaasar mo nga ming dagita at tao. Asino? Basta adda. Di mo nga rin ipagano asino. Ayun gaya, nadamag mo ka di ti isyo may papan iti ayudang inwaras ta. Apay ka naw. Adda ka no tinangipilay ti peke nga stab. Naimbaglangan, ta nabisto dadagos. Aya. Di da amot makontento. Una yan, dagiti buwakaw at tao. Ti kayat da siguro kat isudalaan ti makaraman iti ayuda. Anyat ko na, Mario, anak kaw. Dagiti kalugaran tayo at ida amot makontentoan, anang. Ay nawaw, apay maut. Agasam man, taad da ti peking istab da. Anya, Naimbaglangan na, tanadlaw dagiti mangiwarwaras. saan nyo ka di apinirmaan ti original nga istab? Adda ti pirma ni Kapitan. Ngam naturod dalat tamon. Impagarup da siguro ang makalusot da taado ti tao. Ni Juana ti maysa. Duada iti gayim na. Ay nawaw, one istab per household nga road. Apay akas tapay laang matinaramid da. Amuyo na nanang. Buwakaw da nga ron. Kaya't dati makaado. Naimbangal daw mo, lumabasak pa'y. Papansin bakit? Na, apay akas tamot ti panagsasaumwa na balasang ka. Di nakasarsarita, taging ga itakat maditimod ko. Ay nawaw, ti ayuda kan peke nga istab ka de ti makagapaw.
Awanan bibiyang yaw. Ay nawaw, naikan kayo mo't iti original nga stab. No awan na saya at nga ibagayo, lumabas kay latan. Anya, Di yu dadaulan ti aldaw ko. Diyak kaya ti mabadrip abigbigatan. kasaritam tuman ni Juana, Mario anak ko. May papanitan niya, nanang. May papan iti ayuda ah. Ay nawo, makalawas mo tin tinapalabas Saan da pa'y nga rod anak ka move on? Kasanumat anay bagayo at ita pa nakamove on. Wan atakus ko sila panakit din da Juana. Anya? Kasaritam taw. Diyak kaya ti mairamraman iti dayta nga isyo ko naktumag. Awan ti amok may papan iti dayta nga ayuda. Ken peke nga istab. Ngam no apay ako sila panakmet ti nakasjay. Pangaasim tadi mo iramraman ni nanang ko. Asino mat tinang ibagakang ka nga inraman ko ni Nana Perla? Kusko sila pam kanumat ni nanang. Ay nawaw, awan amok dita kagawad. Saan ko mga agsakit tinakam yo no nabisto ti kalukwan nyo? Naimbaglangan tanaanos ni kapitan. Saan da kayo nga imbabayin? Alawanan, da kayon ti hustaw. Apay, anya ko mati makagapo nga agreklamo kayo. Nagbalin kami mo't apatas Oho! Wano? Talaga adiyo ammo ti makontento. Iso akastat yung ugalyan nyo. Saan alasaya ti kasta? No adda ti ayuda. Pagbibingayan tayo nga agkakabaranggayan. Saan kayo nga agbalin na buwakaw? Makapaasar man de di akagawad Mario Mari. Apay ni kagawad Mario Mare. Anya kumapay, sinirmunan dakmanen No kasta, sinirmunan na kamay. Uy, makaparurud nga rod. Oray siya, Mare. Sinirmunan da mo ilang. Saan kay nga agbalin abwakaw ko na nakiding? Kasta mo lang timbaga na kanyak Mari. Naimbagla ang atasan anang ngagdila kay ko. Kunaklakit din, dagiti kalugaran tayo lang, ti Buakaw. Buwakaw mo't nga ibagbagam si ka, Cesar. Ay nawa, di ka gindidiam mo. Amukon ti kalukwam. Anya? May saka mo, gayam ka dagiti nangipilan niya. May saka mo, kadagiti nangipilay ti peking stab. Ay, kuwala kay. Di kan makapaglibak. Tanangag ko kada kayo ti pagsasaritaan da kagawad Mariaw. Kunaklaki din nunalpas day nga isyo. San anasayati kasi nga naramid yaw? Nakababayin launay. Husto na, nauma akon iti sermon. Saan mutten amalmalpas day ta sermon. Awanan, nagbalin na dakkel nga isyo dahi ta peke nga stab. Na apay manun. Isumot man ang trending dito lugar tayo. Ay, talaga bakaw dagita akalugaran. Saan mo't na malmalpas day nga isyo? Tati tunggal may sakit, ipagarup na matin analaing. Masapul sa mo't ngagsasarita kayo kada kapitan. Uray siyak ngamin kat mairamramanak. Siyak mo't tiguraan dagita abwakaw, gaputa kagawad ka nga anak ko. Payabanto kano ida ni Kapitan Nanang. Usto tapno masulbaran day ta aparikaw. Kantapno saan mairamraman dagiti inosente. Nanang, Kaanaw ngagsasarita kayaw. ito no mailawas Nanang. Urayan mila ang tibagan ni Kapitan. Ustungot lang, numasirmunan dagita abwakaw, tapno di tuman ulitin ang tinaramid na. Naimbaglangan ta nasalaw kayo dito dalan, Regina. Apay ka di kagawad. Agsasango tayo kada Kapitan ni Barangay Hall Inton Martes. Ay nawaw, apay ka no. Tasan mo ito na malmalpas ti isyo? Awan amumi di na kagawad. Umay kayon to itigayem mo. Ay nawaw, nagululi makakmatan kagawad. Amin nga dati peke nga stab na kat papayaban ni Kapitan. Ay nawaw, apay akas tamat nga kagawad. May mayat mo't laeng, numapagsasaritaan ti parikot, tapno masulbaran. Anya nga iti saludsudon ni Kapitan Ijay kagawad. Ito ti jakam mo. Basta agsagana kayo. Ibagam kan Juana agayem mo, tapno ammo naman. Una yun di kastoy nagbanagan ta, Mare. Wan nga rod mare. Para laang iti ayuda kan peke nga istab, maibabain tamuten. No apay ngamin amasapul asumango tayo kini Kapitan. Isumot tibilin ni kagawad Mario. Anya nga iti ibagata kan Kapitan.
Ibaga talatan at ipod no, mare. Siguradong agungot dayjay. Saan tamat laangan ang makapaglibak? Tamo na ti may papan iti peke nga istab, mare. No aglibak ta, ang mga nukarkaro ang makaungot dayjay. Agawi daksan, mare. Kasla nakababain mo't. Ay no, adata dito yun, mare. Nakababain nga raw. Nakababain, nga masapol asang ta ti bunga ti kalukwan ta, mare. Nagbalintan to mga amin abwakaw. Ay, nawaw! No adda pagsayaatan, makontento ka itinaawat mo. Di ka agbalin abwakaw, tapno addamat maramanan ti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.